Salut. Donc, comme dit, hein, premier épisode, premier BL sur la chaîne, du coup, Ocean's Love, version Thaïlande avec Earth Mix Earth. Euh, j'ai vu le trailer, ok, euh, du, enfin, de la série. Euh, Enfin, c'est comme je crois que c'est la japonaise qui avait, version japonaise. Je l'ai pas vue celle-là. Je l'ai pas vue. Mais apparemment, enfin, ils ont changé certains trucs, mais c'est la même chose. C'est un style de. Enfin, je suis pas sûre que c'est un triangle amoureux, mais donc je connais pas encore les noms des caractères, bien sûr, on n'a pas commencé. Euh, mais sera l'employé dont le boss est amoureux, je crois. Ou il est sous le charme. Et puis, ben, on a un mix. Ben, qui a foncé tout. Et puis, ben, on sait qu'il finira avec lui, hein, mais bon. Euh, ben, il est entre les deux. Je sais pas où il en est, lui. Enfin, d'après ce que je me souviens d'avoir vu, hein. Je sais qu'à un moment donné, il se disait, vous battez pas pour moi, il était sur un toit, un truc comme ça. Et puis, ben, je crois qu'ils se sont fightés, donc on verra bien. Après, c'est juste des petits passages comme ça pour nous montrer euh, de quoi à peu près l'histoire va parler, donc on verra bien. On verra bien, on verra bien. Le fond a changé. C'est Untamed. On a Weighing Ninja. Et j'ai pris en mode violet pour rester dans mon thème de Army, bien sûr. Mm. Et elle est très jolie. Donc voilà, c'était un petit. Enfin, vous l'aurez vu de toute façon en regardant les autres vidéos. Enfin, si vous les avez vues. Donc, on commence au sein de la. Par contre, c'est en anglais parce que j'ai regardé les sous-titres. Et bien sûr, parce que je parle pas thaï, vous parlez pas thaï. Et si vous parlez thaï, tant mieux. C'est pas avec un ou deux mots que je connais dans mon vocabulaire qu'on va aller loin. Donc, sous-titres, on a qu'en anglais, chinois, Hong Kong. Bon, sûrement parce que les régions ont plusieurs, bref. On a le coréen. Espagnol, je parle pas espagnol, ni latine. Polonais encore moins, le vietnamien pas du tout. Et puis le thaï normal. Donc, je t'enlève. On va garder l'anglais, hein. C'est très bien. Je comprends. Donc, en espérant que vous comprenez aussi. Parce qu'à des moments dans mes vidéos, c'est un coup c'est en anglais, un coup c'est en français. En fait, je fais au mieux que je peux pour trouver un en français, mais c'est. J'ai l'impression des fois que la traduction française n'est pas correcte. C'est pour ça que du coup, ça reste pas français souvent. Mais enfin, après, quand je le parle, je vais le parler en français. Pas comme dans la vidéo de ma copine, je suis obligée de parler en anglais. Euh, Et puis le recap, hein. Mais je pense que je vais faire il est en 4. Du coup, en chaque partie, je pense que je vais parler. Je sais pas pourquoi j'ai crié. Je vais le parler si.
Si je suis pas pressée de passer à la suivante, bien sûr. Sinon, on passe à la suivante et on parle après. C'est que des fois, j'ai du mal à retenir, alors je veux parler vite ou pendant. Mais bon, quand on parle pendant, des fois, on n'est pas attentif. Je peux essayer de mettre pause aussi, hein. C'est pas mal ça aussi, hein. Mais j'y pense pas. Voilà pourquoi. Bon, bref, on verra bien. Mon visage est de plus en plus pâle. J'ai la fièvre qui est revenue, je suis pas bien. Bientôt, bientôt. Donc, c'est longtemps. Nicotine. Attends, ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Ok. La musique, on aurait dit truc Disney. On dirait un truc Disney. สวัสดีครับ ผมฮารันจาก สวัสดี โอแคริเรียลเอสเตทครับ พอดีผมจะโทรมาอัปเดตโครงการเมกาสาทรครับ ใช่ครับ พี่เหมียวครับ คอนโดที่อารีสรุปไปถึงไหนแล้วครับ อุ๊ยอาลีพี่ส่งเรื่องต่อให้น้องนิวเยียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้นิวเยีย Yeah. ผมพาลูกค้าไปดูห้องมา C'est son nom ครับพี่แต่ลูกค้าไม่ค่อยชอบเลยอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยกำลังจะพาลูกค้าไปดูห้องที่19ครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมปิดดีลโครงการเมกาสาทรได้แล้วครับ Les... ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ช่วยกันทุ่มเท จนเดือนนี้แผนกของเราทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัท และผลงานท็อปเซลส์ที่แบกพวกเราทุกคนเอาไว้ได้ C'est lui. แก่ ไอแฮงเล่นเกมจนดึกจนดื่นอีกแล้ว ไอแฮง Qu'est-ce... กี่โมงแล้วเนี่ย Oh, j'aurais mal au dos, moi. เองอะ โอ้ย30อยู่แล้วยังจะให้แม่ปลุกอีก นี่จะให้ฉันปลุกยันลูกบวช T'as pas de réveil? ลืมไป อย่างแก Tu vis chez ta mère. ใครจะเอาทำผัว โห ขึ้นเลยแพ้ถ้าอย่างแม่มีได้นะเฮงก็ต้องมีได้ดิ ถูกปะ Mais... ไอ้ที่หาย Pourquoi tu cries? ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ช่วยกันทุ่มเท จนเดือนนี้ สาขาของเราทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัท C'est pas และ lui. ผลงานท็อปเซลส์ที่แบกพวกเราเอาไว้ได้แก่10พี่ใหญ่ของเราครับ Mhm. และเฮง ผมก็ด้วยเหรอครับ คุณเนี่ยมาสายสูงสุดในแผนกเรื่องยอดขายไม่ต้องไปพูดถึง ขนาดนิวเยียที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยทำได้มากกว่าคุณอีก ถ้าเดือนหน้า Non mais sérieux, c'est quoi ce nom? New ผมจะ Year. จัดการกับคุณขั้นเด็ดขาด Nouvelle année. ได้ครับคุณนะ Respire. Bon, en même temps, เฮ้ยสวยแน่แล้วเฮ้ย à trop de retard, tu le vires. Achète-toi des réveils, hein. สำหรับพี่ท็อปเซลที่ช่วยแบกหัวใจพี่มาตลอดก็คือ น้องไอรีนนี่แหละ Ok. Donc il a fond sur elle. วาเลนไทน์ปีเนี้ยเราต้องชวนไอรีนไปดินเนอร์ให้ได้ แล้วก็หาโอกาสสารภาพไปว่า แต่งงานกับผมนะ ฮะ แต่งค่ะ ฮะ Bravo. แต่งมาทีแต่งมาทีเราเฮ้ T'as rien vu venir, c'est ça?
Oh, pleure pas. ทำไมวะพี่ ผมเล่น Tu lui parlais au moins? ปีอะมันเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองอะมันก็จีบข้ามหัวผมซะงั้นอะทำไมชีวิตผมต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยอะพี่ถั่วงอกอันนาอยู่คนเดียวก็ดี C'est où je l'ai vu déjà lui? คุยอะน้องสาวของพี่นี่นี่ Chicha. วันนี้เนี่ยมีคนคุยผมมาตั้ง5 คน C'est quoi ces noms? วันๆเนี่ยตอบแชทจนนิ้วจะล็อก Titi, s'il te plaît. มึง Le ขอบ courant. ใจหรือว่าอวดอะพี่ เห็นมึงเป็นเพื่อนนะเนี่ย เดี๋ยวแบ่งให้คนหนึงก็ได้ มีคนนึงนะเกาะแม่กินเหมือนมึงเลย น่าจะคุยกันถูกคอ C'est des mecs, c'est date. Hein. เอาเลยไหม เอาเงียบ Je crois. อะ Sûr. คิดไว้แล้วว่าต่อไปเนี้ยกูตั้งใจทำงาน Il était content de. ช่างแม่งมาแล้วกูจะเอาท็อปเซลล์อันดับหนึ่งให้ได้เว้ยชน On verra. C'est trop bizarre de le voir comme ça. น้องไอรินของพี่ Mais tu la connais même pas. C'est une catastrophe. Il est pas mort. Hein? ยังไม่ตาย อ้าวยังไม่ตายเหรอ Non. Il est... Voilà. เฮง แม่อะจะล็อกประตูรั้วทำไมอะแม่ก็รู้ว่าเฮงอะชอบลืมกุญแจอะ โอ๊ย นี่ Un vrai gamin. แกไม่เลิกทำตัวแบบนี้นะ แกไปอยู่ที่อื่นเลยไป ไป เฮงไม่ไป ถ้าเฮงไป แล้วเฮงจะเกาะใครกินอะแม่ Quel âge il a encore? ไอ้เฮง ไอ้ลูกเฮงซวย ถ้าแกไม่ไปนะ ฉันไปเอง เชิญเลยจ้ะไม่ไปส่งนะจ๊ะไอ้เฮง ไอ้เฮงซวยเฮ้ยเปิดประตู ทันเว้ย วันเนี้ยสงสัยเฮงสมชื่อ Mhm. หัวหน้า Son jour de chance, t'as dit. Au moins, il sait que tu pars pour le travail avant. Yeah. ต่อไป สถานีลุมพินี ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station อีเวนต์รอบเนี้ยผมให้คุณเป็นคนลีดนะ ผมนะครับ Pourquoi? Fais du bon travail au moins? จากการที่ทำให้เสียรายได้คราวที่แล้วก็แล้วกัน Ah, ok. ได้ครับหัวหน้า C'est ta chance, hein, t'as dit c'est ton lucky day. Jour de chance. No! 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 Mix! T'es où? เดี๋ยวผมเก็บให้ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแกะไป Ah! Yeah. หัวหน้า Sors. ยังไม่ถึงสถานีของเราเลยครับหัวหน้า T'es sûr? Ok. C'est pas grave. Comment on va l'expliquer? สถานีต่อไป สถานีสีลม Il a pas été assez rapide. Tu y penses encore? Il y pense encore. Vraiment. Tu n'as rien fait de tranquille. Hein? Mets-toi droit. พี่เหมียวให้เอาเอกสารมาให้หัวหน้าเซ็นครับ Mhm. เห็นแล้วใช่ไหม ไม่เห็นนะครับ En fait, si, เห็นแล้ว si what? Yeah. เอกสารเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับหัวหน้า Ok. เห็นแล้วจริงๆด้วย ผมไม่เห็นอะไรเลยครับหัวหน้า On parle du téléphone là au moins? ผมขอโทษฮะ Il est trop beau. Vous allez faire la même pour les deux?
Ah ah. นี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ Ouais, c'est moi. Hein. โม่เฮง Eh? นิโม่จากทีมเชียงใหม่จากนี้ Mo ไป Heng. จะมาอยู่กับทีม Heng เรา Mo. แทนอลิโทไปแต่งงาน Heng Mo. Attends. Ça marche pas. จำเพลงได้ปะที่เราเคยทดลองงานด้วยกันอ่ะ Non, mais alors là, ça le fait pas. Oh, ça bug, ça bug. รู้จักใครก็ดีละงั้นเฮงผม Je voulais mettre pause, ça n'a pas mis pause. Oui, ça fait très longtemps, mais. เฮง Heng นิ Mo. โม่จากทีมเชียงใหม่ โม่ จากนี้ แฮง ไปโม่ก็จะมาอยู่กับทีมเราแทนอลิโทไปแต่งงาน โมนี่เฮงเองจำเพลงได้ปะ Non? ที่ Oui. เราเคยทดลองงานด้วยกันอ่ะ เฮง ใช่ Mhm. โอเค รู้จักใครก็ดีละงั้นเฮงผมฝากให้คุณเป็นพี่เลี้ยงให้โม่หน่อยนะ ได้เลยครับหัวหน้า เดี๋ยวผมเนี่ยจะรับน้องใหม่แบบฉ่ำเลยครับ Il a pas 30 ans, c'est pas possible. โมโม Non mais. Comédie. Tout, tout, tout. Je crois que c'est la fin. Hein. J'ai eu peur. Hein. J'ai dit, c'est rapide. มึง Donc, โครงการเนี้ยมีแต่ลูกค้าเราทั้งนั้นเลยนะเว้ย กูแนะนำนะ ให้มึงอ่ะคอยตีซีกับพิติไว้ เผื่อมีอะไรอ่ะ เขาจะได้คอยช่วยเหลือมึง น้องคนเนี้ยน้องน้ำหวานกูว่าเขาเป็นอินโทรเวิร์ตนะ เขาพูดน้อย ne saute pas แต่กู dessus. ว่าเขาคงแอบชอบกูอยู่แน่ๆเลยอ่ะ ไม่เชื่อ Hmm. เปล่า กูไม่ได้โมนะเว้ย ถ้าไม่เชื่อเนี่ย มึงรอดูเลย กูจะรอดูเลย Hmm. น้องน้ำหวานครับ สวัสดีฮะ นี่ครับ ไอ้โม่ครับ เป็นเด็กใหม่ที่มาทำงานในทีมพี่ สวัสดีครับ ผมชื่อโม่นะครับมาทำงานแทนไอรีนครับ ส่วนอันนี้นามบัตรครับ หนูชื่อน้ำหวานนะคะ พี่โมเล่นไลน์ไหมคะ หรือว่าถนัดไอจีมากกว่า แล้วนี่กินอะไรมาหรือยังอะคะ Compréhensible. หนูไม่ได้ถามพี่ค่ะ จริงๆ พี่กลับก่อนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูพาพี่โมเขาไปหาลูกค้าต่อเอง Lego, non? Mais lâche-la, sa main. จับมือพี่แทนก็ได้นะครับ Il s'est lâche. Donc, lâche. เฮ้ย มึงไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ What? Comment tu demandes de l'aider? ปล่อยก่อนก็ได้ครับวันนี้ก็น่าจะพามึงแนะนำตัวคน Qu'est-ce ห้อง que. ละมั้ง แต่ว่ายังเหลือขนมอีกตั้งถุงนึงนะ C'est le tien. Ou le sien? Pour elle. Elle est là. ปาทวีปครับ Je pense que c'est le seul qui fait ça. หูยน่ากินจังเลย ขอบใจนะจ๊ะน้ำแหง Il y a ไม่ quoi หรอกค dedans? รับ ผมสิครับ ต้องขอบคุณป้า เพราะมีป้าคอยดูแล ผมเลยหาคนเช่าได้ตลอดเลย ปากหวาน เดี๋ยวป้าจะกินทั้งหมดนี้เลย เอาเลยครับ ป้าไปแล้วนะ Titi, va dormir. ครับ เดินดีๆนะฮะ ระวังสะดุดนะครับ มึงนี่ยังใจดีเหมือนเดิมเลยเนาะ Hmm? ตอนไหนหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรอ่ะ Yeah. Never mind. พี่เหมียว Tu vas mettre tes épaules sur ฮัล moi. โหลครับ พี่เหมียว ฮะ ไอ้นิวเยียร์ถ้ามึงจะไฟแรงพาลูกค้าไปดูห้องวันละ10 ที่ ก็ไม่มีใครว่าหรอกนะเว้ย
มึงอย่ามาแทงงานพรีเซนต์ให้พวกกูดิวะ เอ้ยไอเฮงไอโปรโมชั่นที่มึงจะใส่ในสไลด์อะอยู่ในไหนวะคือกูหาไม่เจอเลยอะ อยู่ในคอมหัวหน้ามึง หน้าจอเลย เปิดดูได้ โอเค La photo, fais gaffe. ไฟล์ไตรมาส4/2024ป่ะ อันนั้นน่ะ ดูเลย โอเค Il y a que de toi dedans. Ya. ไอเฮงนี่มันรูปมึงไม่ใช่เหรอวะ นี่เหรอวะ เฮ้ย รูปกูจริงด้วยอ่ะ มันเป็นเยอะขนาด Ah, นี้ joli ça. มันอยู่ในคอมหัวหน้าได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะ Il est stupide? โน้ตบุ๊กมึงหรือโน้ตบุ๊กหัวหน้ากูงงไปหมดแล้วเนี่ย ของหัวหน้าดิ นั่นดิ T'as fermé le... ผมเพิ่งไปช่วยโมเห็นพวกนี้ต้องไปเจอลูกค้าแต่เช้าไม่ใช่เหรองั้นก็กลับได้แล้วล่ะ Ils ont un truc à faire. เดี๋ยวเท่านี้ผมกับเพลงจัดการกันเอง Pas l'air à l'aise, hein. Ya. โอเคครับ Bye. สวัสดีครับ Sorry. Il veut que tu l'aides. Ah, Bichard. Tu stresses un peu trop là. Enfin, pas pour rien, mais... เห็นแล้วจริง ๆ ด้วย ผมยังไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์โปรโมชั่นในคอมเนี่ย ผมยังไม่เห็นนะครับ เพลง Yeah. ฟังผมนะ Mhm. หัวหน้าครับ พอดีวันนี้ผมลืมซื้อน้ำปลาให้แม่ครับ ผมขอเอางานเก็บทำที่บ้านนะครับหัวหน้า ขอบคุณครับหัวหน้า เพลง Mais peut-être continuer les phrases au lieu de dire toujours la même chose. Et tu les mets en panique, voilà. Moi aussi, j'aurais paniqué. เพลง Pas comme ça, mais... T'as de la chance qu'ils te virent pas. เพลง Ou que t'es pas poursuivi. ซื้อกาแฟเฮ้ยเพลง Tu sais que tu peux les mettre, mais il te faut quand même du son dedans. T'as un téléphone, là, il peut t'appeler ที่ aussi. ผมจะเอาไฟล์โปรโมชั่นให้กับคุณสงสัยคุณไม่ได้ยิน โอ้หัวหน้า แล้วทำไมไม่บอกให้ชัดเจนวะ Yeah. อืม มึงโอเคปะเนี่ยฮะ Il est juste stressé. โอเค โอเคก็ดีละ Et toi? กาแฟไหมกูซื้อมาให้ thank you ด้วยโม Ça fait trop bizarre de le voir comme ça. Il a des cheveux blancs. กลับมาแล้วแม่ Non, non, ไหน c'est dans le prochain. C'est dans la suite. Stop. Bon, Hang, 30 ans, si j'ai bien retenu. Bah écoute, en 30 ans, c'est pas 30 ans, hein, c'est... je sais pas, il est moins de 30 ans. Ça fait bizarre de le voir dans un caractère comme ça. Toujours sérieux, toujours là, c'est... Un peu comme un petit jeune, quoi.
Bon, il me rira tout au long de la série, ça c'est sûr. Euh, Momo. Euh, on n'a pas vu vraiment beaucoup pour l'instant, c'est à peine on vient de le rencontrer. Euh, mais il l'a reconnu déjà. La dernière fois, ce qu'il a dit là, je pense qu'il le reconnaît de bien avant ça. Il est plus à l'aise avec lui qu'avec son boss. En même temps, c'est ton boss. Il a des tonnes de photos de toi. Bah, j'aurais peur aussi, quoi. Hmm. Faire attention. Euh, donc, voilà. Bref. Donc là, on est bon. Et là, on reprend. Mais est-ce que... นี่แม่กลับมาแล้ว Il y a des ชอบ chances กิน que พื ça ชเหรอ bug, je sais pas. แม่อยู่ไหน Jusqu'à présent, ça fonctionne. Ou elle dort ou elle est partie. Qu'est-ce que tu veux? โทรหาลิเกเองก็ได้ ในเมื่อแกไม่ยอมไป งั้นแม่จะไปเอง Wait. โอ้แม่ มุกนี้ผมว่าฮานะ คิดนานป่ะ ในเมื่อแกไม่ยอมไป งั้นแม่จะไปเองโอ้แม่ มุกนี้ผมว่าฮานะ คิดนานป่ะ ผมต้องเล่นต่อเหรอ She's not. ตายโตแน่ๆเลย Il y a le papier. Elle est partie. ไม่ได้เล่นมุก Même si elle est pas แม่ loin. ไปจริงๆ จนกว่าแกจะดูแลตัวเองได้ นี่มันหลอกด่ากันปะเนี่ยฉันไม่เล่นแล้วนะ ถ้าไม่อยู่ใต้โต๊ะงั้นแม่ก็ต้องอยู่ตรงนี้นั่น เลิกหาได้แล้ว แม่ไปจริงๆ ไอ้ลูกเวนแม่ Elle le dit à chaque fois. อันนี้มันด่ากันชัดแล้วว่ามันไม่ได้หลอกด่าแล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย ออกมาเลยดีกว่าผมขี้เกียจหาแล้ว หรือว่าแม่ไปจริงๆวะ ออกมาเร็วๆอยู่ชั้นบนปะเนี่ย แม่ออกมาเถอะเร็วๆ แม่ไปไหนเนี่ยเราทำยังไงอะเอาข้าวไปกินหน่อยโอ้ย Bah, apprends-toi à cuisiner, hein. Elle est pas loin. Qu'est-ce qui t'arrive un truc? Qu'est-ce que... ผมหาทั่วบ้านแล้วอะพี่ สงสัยแม่จะออกไปจริงๆอะ ไม่เป็นไรหรอกมึง เดี๋ยวถ้าเขาหายงอนอ่ะเขากลับมาเองแหละ แต่ผมไม่ได้เครียดนะ ผมดีใจซะอีกอะต่อไปเนี้ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาคอยบ่น คนอย่างมึงเนี่ยนะจะอยู่คนเดียว แม่มึงเอาทิชชู่ไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย มึงยังไม่รู้เลย ทำไมกูจะไม่รู้ ก็ถ้ามึงรู้เนี่ย มึงจะมาขโมยทิชชู่ที่ร้านกูทำไม เอาออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงเห็นด้วยเหรอ เออ โห มึงขโมยไปทั้ง Tu sais, กล่อง tu เลย fouilles la maison. ก็แม่ไม่อยู่อะต้องประหยัดหน่อย ไอ้เองเอ้ยไม่อยากอยู่คนเดียวใช่ไหมงั้นก็คงต้องทำตามสัญญาแล้วแหละ สัญญาเลย Que pense? เอ้า ก็ตอนป .2 ไง มึงสัญญากับน้องกูไว้ว่า ถ้าอา เอ้า ยุ30 ถ้ายังไม่มีแฟนเนี่ย มึงจะมาแต่งงานกับน้องกูไง Oh, คงยากแล้วอ่ะพี่ เพราะว่าหนูเองเนี่ย ก็ไม่เคยโสดเลยตั้งแต่ป .2 ถึงโสดแล้วก็ไม่เอามึงหรอก สเปคอย่างกูอะต้องแม่บ้านแม่เรือนเว้ย ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนอย่างมึง หืม là, พูดอย่างนี้ได้ไงวะ พวกมึงก็ใจเย็นๆกันก่อนทิชา มึงก็อย่าใจร้อน มึงก็รู้อยู่ว่าเองอะมันเป็นคนยังไง bah, courage hein, pour la trouver. T'as pas l'aura. นี่แล้วพวกมึงกินอะไรมายัง กินแล้ว อันน่ะพวกมึงดูหิวโซกันมากเลยนะ ไม่เป็นไรวันนี้เว้ย ร้านกูมีเมนูใหม่ล่าสุดเลย กูเพิ่งแต่งจานเสร็จ
คือส้มตำโซบะราดซอสคาราเมลเมลเมล C'est petit. Bah, la bête. โอ้ Ma belle coca. เมื่อไหร่ร้านพี่จะมีเมนูปกติเหมือนร้านอื่นบ้างอะ เพราะร้านกูเนี่ยมันคือร้านฟิวชั่นฟู้ดแนวอีสานไก่ย่างไงกูลืม นี่มึงเอาตะเกียบไป เอาไปชิม enjoy ครับ enjoy ครับ enjoy ครับ มึงกินเลยกูอิ่มแล้ว Je savais que c'était lui. T'as ramené à manger? เอ้ย ไอ้โม่มึงมาได้ยังไงเนี่ย อ๋อ ที่เหมียวเขาแชร์โลให้กูอะมึง ก็เห็นเขาบอกว่ามึงต้องปั่นสไลด์ยันเช้าเลยอะกูก็เลยมาช่วยอะ โอ้ยพี่เหมียวเขาพูดเวอร์ไปอย่างนั้นแหละ 2-3 ชั่วโมงแม่งก็เสร็จแล้ว อ๋อ งั้นกูไม่กลัวละเผื่อดึกๆมึงหิวอะ Sérieux? วะข้าวเหรอหรือขนม Oh. Oh, เฮ้ย หน้าตาดีว่ะว่าแต่แถวนี้มีร้านแบบนี้ด้วยเหรอ c'est fait maison. ใช่กูทำเอง ฮะ Ça se ไม่ voit. โดนอะเอาดี Ouais? ๆ เผื่อมันอร่อยอ่ะ ได้ไปตามบ้าง กูพูดจริง อันเนี้ยกูทำเอง ก็ตอนเด็กๆ กูตามแม่เข้าครัวบ่อยอะ จริง Donc ปะ c'est เนี่ย faire manger. C'est faire le เฮ้ ménage. ย เวอร์เหมือนกันนะ เฮ้ย มึง แถวเนี้ยมีคอนโดราคาไม่แรงบ้างปะ กูเพิ่งย้ายมาอยู่กับป้า แล้วหลังๆมาเริ่มเกรงใจเขาแล้วอะ คอนโดราคาไม่แรงเหรอ Il va te prendre. C'est pas ta boniche. Les gars. เอางี้ปะมาอยู่กับกูไหม เฮ้ยมึงพูดว่ะใช่ปะ Il joquait pas. จริง มาแชร์บ้านกับกูไหม แชร์เป้า Il a des intentions derrière, tu sais pas, toi. Un sur roche. ผมต้องขอบคุณแม่ที่ทิ้งผมไปในวันนั้น ทำให้วันเนี้ยผมมีความสุขมาก Bah, c'est un peu sa maison. Hein. Après. เพราะผมได้แม่ใหม่ที่ใจดี เป็นแม่บ้านแม่เรือน Nice. เฮ้ย ที่สำคัญนะ เป็นแม่ครัวมือหนึ่ง เป็นไงอะ C'est ton majordome. Enfin. Je sais pas comment il s'appelle. Il te lave le cul aussi. Il est content. Ah, j'en veux bien, moi, par contre. เนี่ยไม่ใช่แม่แต่เป็นเมียแล้วมั้งพี่ ใช่ไหมมึง โม แต่งงานกับกูนะ เอ๊ะ นะโมนะ แต่งพ่อมึงดิ ทำไม Non. เอา เพราะเขาอยากอยู่กับตัวเองนี่ ไม่ ทำไมอ่ะ กูอยากอยู่กับมึงอ่ะ นะ ไม่เอา แต่งงานกันเถอะโม ไม่แต่ง แต่งงานกันเถอะ แต่งงานกันเถอะ ไอ้เฮ Tu connais pas comment il est. Laisse tomber, boss. ตอนนั้น ผมไม่รู้เลยว่ามหากาพย์สงครามความรักของผมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว C'est pas chaud? ไอ้เฮงนายเช็คยังไง Nope. นิวเยียร์พินคิวอาร์โค้ดลงทะเบียนผิด Oh. Oh, la partie 4. Ok, arrête pas les regarde.
Il est pas plus smart d'habitude. Je sais pas. เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วแน่ๆเลย เห็นแล้วจริงๆด้วย Bon, d'après son message, apparemment, on parlait pas de la même chose. Mais c'est pas comme ça après. น้องเพลงมาหาหัวหน้าเหรอ Hmm. ใช่ครับพี่เหมียว วันเนี้ยหัวหน้าเขาลา มีอะไรอ่ะฝากเทนไว้ได้เลย คนขยันอย่างหัวหน้าเนี่ยนะครับจะลา วันเนี้ยหัวหน้าเขามีนัดกับภรรยาเขา Ah, il est marié? หัวหน้าเขาแต่งงานแล้วเหรอครับ ใช่ Hmm. หัวหน้าเขาไม่ชอบพูดเรื่องส่วนตัว แต่พี่อ่ะชอบยุ่งเรื่องส่วนตัว ก็พอรู้อะไรมาบ้าง ก็พอจะรู้เหมือนกันครับพี่เหมียวอะชอบเรื่องตัว Hmm. C'est pas un compliment. ไอ้เฮงแสดงว่าที่ผ่านมา เป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดเลยนี่หว่า Oh. La fille? ที่แท้หัวหน้าเขาแค่แกล้งอำเราเล่นนี่เอง โอ้ย แม่สบายดีไหม พวกเราสบายดีนะ Ok, père et fille. พ่อยังบ่นคิดถึงแม่ทุกวันเลย Et il est à fond sur une de ses employés aussi. ไอ้เฮงรอดตายแล้วเว้ย Mm-mm. พี่เหมียวครับ งั้นผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ Attends qu'il revienne. ไอ้เฮง นายเช็คยังไง ไอ้ อืม นิวเยียร์พิน QR Code ลงทะเบียนผิด เดี๋ยวนี้ก็แจกไปทั่วแล้วด้วย อย่าไปว่าพี่เขาเลยครับ ผมผิดเอง ผมขอลาออกครับ ไม่ต้องขนาดนั้น พรุ่งนี้งานจะเริ่มแล้ว รีบไปพิมพ์ QR Code ใหม่ แล้วก็ไปแก้ให้หมด แต่คืนนี้ผมมีนัดลูกค้าดูห้อง7 ที่ แต่ผมตัดเหลือ 5 ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวกูจัดการเองนะ ไม่ต้องถึงขั้นลาออกหรอกอุ้ย อยู่กับกูก่อนนะ เฮ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะ มึงไม่ต้องแก้ก็ Tout ได้ à นะ la เว้ย main. เดี๋ยวเนี้ยเขาก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไปทางนั้นอ่ะ ไม่ได้ดิมึง มันเป็นความผิดกูอะที่กูไม่ตรวจงานก่อนอะเฮ้ย มึง เลยเวลาเลิกงานไปเยอะแล้วว่ามึงกลับบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูทำงานต่อเอง เฮ้ย อือฮึ ไม่เป็นไร ช่วยกันนั่นแหละ ไม่ได้ดิวะ กลับบ้านไปก่อนเลย เมื่อก่อนอ่ะ มึงก็ J'aime เค bien ย quand il ช่ a วย les กู cheveux plus longs. จำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้เหรอ Il y en a un qui est en train de taper en haut. Il a plus les cheveux longs. Vito! Bon, moi, c'est... เฮ้ยน้อง มาแปะป้ายอะไรแถวนี้เนี่ยฐานมิติหรือยัง โทษทีครับพี่ คือเขาให้ผมมาเปลี่ยนเบอร์ Je crois que c'est lui sur la chaise. ไอ้โม่นี่มึงจำกูไม่ได้เหรอ กูเฮงไง ที่ทดลองงานอยู่ด้วยกันน่ะ อยู่ทีมเดียวกันน่ะ อ๋อ โทษทีมึง เดี๋ยวกูช่วยไหม จะดีเหรอ Mais il s'est passé quoi là qu'il est plus comme ça? ช่วยเร็วทีหลังกูเลย เร็ว เอานะ เอา เป็นไรปะ กูว่าสลับดีกว่าเลยอ่ะ โอเค Tu vas le porter toi? ฮะ Sérieusement? Ok. ค่อยๆนะ
Sinon, tu montes sur le rebord et puis l'autre, il tient l'autre. เดี๋ยวได้ยังวะ แป๊บเกือบแล้วเอ้ยทันแล้ว Quand, quand? Appuie, c'est bon. Ah oui. Ben, regarde. ได้แล้ว Mhm. โอ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีเว้ยกูซื้อมาให้ฉลองปิดจ็อบ ขอบใจนะเว้ย Ramasse-le. กู Laisse rester. ขอโทษทีนะเว้ย สุมาเตอร์อ๋อ เข้าใจแล้ว มึงถึงไม่ค่อยคุยกับใครเลยอ่ะ มึงโดนล้อสำเนียงตั้งแต่วันแรกที่ทำงานนะเป็นมึงอ่ะมึงจะกล้าคุยกับใครปะล่ะ อย่างนี้นี่เอง มึงถึงจำใครในทีมไม่ได้เลย ไม่เป็นไร กูชื่อเฮง ตอนกูเกิดอ่ะ แม่กูถูกไว้ กูชื่อโมโม่นะ มึงจะเรียกกูโม่เฉยๆก็ได้ ชนกดป๋อง Il s'est passé quoi toutes ces années-là? De la bière, c'est pas bon. หมดแล้วเหรอ Rien. C'est pas de l'eau, hein. นี่ ลุงเขาแถมมาให้กูอ่ะมึงเอาไปดิ กูให้ ไม่เอาอ่ะ มึงก็แหละ กินเถอะ ไม่เป็นไร ที่บ้านกูอ่ะ มีเยอะเลย ไม่เอาอ่ะ มึงอ่ะ เอาไปกินเถอะ กูอะกินไม่เก่ง ไม่เก่ง งั้นเอางี้ Moitié, moitié. กูจะเก็บไว้ให้ จนกว่าเราสองคนน่ะจะผ่านโปร แล้วเรามาฉลองด้วยกันนะ Vous l'avez fait? Non mais sérieux, il s'est passé quoi là ces 8 ans là? แล้ว ถ้าเกิดไม่มีใครผ่าน กูก็จะไม่เปิด จนกว่าเราสองคน จะได้ทำงานด้วยกัน Oh sérieux, c'est chat. Tu sais quoi, elle est toujours fermée? Parce qu'elle est plus bonne là. Hein. C'est joli. คนใส่ชุดมาสคอตที่พี่ให้คอนแทคมา Nope. ตอนนี้ผมยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
Alors, la partie 3, j'ai kiffé. Je sais pas ce qui s'est passé dans les dernières années. Et- Bon, on verra au fil de la série, mais il a eu un accident qui réagit comme ça. คิวโพสจนถึงเช้าเลยอะครับ ใช่ครับ Il a descendu, quoi. คนใส่ชุดมาสคอตที่พี่ให้คอนแทคมา ตอนนี้ผมยังติดต่อไม่ได้เลยครับ เอ้า Ah, แล้วติดต่อเจ้าอื่นยัง tu crois que je comprends? ว่าต้องดีลกับใครอะ C'est pas grave. ในงานสำคัญแบบนี้ถึง Ils attendent quelqu'un qui est pas là. อย่าไปว่าพี่เขาเลยนะครับ ผมขอโทษครับ ผมขอลาออกครับ Arrête de dire ça à chaque fois. เดี๋ยวกูช่วยติดต่อเจ้าอื่นให้ นี่ไม่ต้องหรอกงานจะเริ่มแล้วจะทันไหมเนี่ย Bah, faites-vous. ผมใส่เอง ฟังนะ พวกเราเนี่ยไม่ได้มาขายแค่บ้าน Mhm. แต่ว่าเราเนี่ยมาขายความอบอุ่นด้วย แล้วถ้าเกิดพวกเรากันเองยังทะเลาะกันอยู่แบบนี้เนี่ย เราจะไปดูแลคนอื่นเขาได้ยังไงอะ La souris. Bon, en vrai, ça se passe pas comme ça, je pense, hein. Et prends les deux là, tu les mets en acteur. หัวหน้าครับ ผมขอใส่เองครับ Voilà. Et toi, la suite. Vas-y. ก่อนได้นะ Hmm. ไหนๆก็สอบถามได้เลยครับ ได้ถามได้ Ok. Moi, je croyais qu'il a... le truc, il a... Voilà ce que j'allais dire. Le truc, il a bougé. Non, non. Tu le vois pas. Mais tire-le, pousse-le. Arrête de lui faire des gestes, il comprend pas. Tourne sur toi-même. Peut-être qu'il tournera. Il me donne le tourner, le truc. Il a fait le signal love you. C'est quand même folle. Attention. Oh, le dos. Ne le bouge pas. Bon, heureusement pour lui, il est inconscient. Je sais pas si ça rend inconscient, mais bon. Vas-y, le dos. J'ai eu mal à mon dos pour ça. คุณโมเฮงเป็นไงบ้างอะ ยังไม่รู้เลยครับ Il aura rien de cassé. ไม่น่าเชื่อเลย อายุยังน้อยอยู่เลย Gars, นั่นน่ะสิไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ dites pas ça. เลยเห็นแล้วก็สงสาร C'est pas le vôtre. C'est bien propre. Yes. หัวหน้า ไอ้โม่ Hmm. แน่ใจนะครับว่าไอ้โปรแกรมเนี้ยมันยังไม่เสีย เช็คแล้วค่ะคนไข้ปลอดภัยดี ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงนะคะ ยังไงเดี๋ยวพากลับบ้านได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ แล้วทำไม IQ ผมถึงเท่าเด็กม.ต้นเลยครับคุณพยาบาล เดี๋ยวสิครับเฮ้ยคุณอ๋อที่เขาบอกว่า Bah, parce qu'un rapport avant, คืออายุ avant สมอง t'avais เหร l'air อ là et là, โอ้โห แล้วมึงทำให้คนอื่นเขาเป็นห่วงหมดเลย ใจเย็นครับคุณโม่ you ça. T'es stupide. เฮงเขาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ งั้นคุณโม่ก็กลับไปก่อนเลยก็ได้นะ Hein. พอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับเฮงเขาเป็นการส่วนตัว Et il habite avec lui. Il lui fait peur. ครับ Mais dis-lui que tu l'attends plus loin. หัวหน้าครับ ผมขอโทษจริงๆครับ Ah, ที่ทำให้ผมร้อนอ่ะ laisse-le parler d'abord. La main. ทีหลังเนี่ย Mhm. อย่าทำแบบนี้อีกนะเด็กโง่ Ouais. หัวหน้าครับ ถ้าคุณเป็นอะไรไปเนี่ย ผมจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไงอะเฮง อย่าทำแบบนี้อีกนะรู้ไหม รู้ไหม ครับหัวหน้า Inconfortable. Il s'est passé quoi là? C'est devenu un style un enfant en 2 secondes. Ça a dû lui rappeler sa femme, mais sinon, ça sort d'où tout ça?ผ่านโปรทุกคน เอ้าซ้อน Ok. วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะร้านเพื่อนกูเอง เพื่อนกูเลี้ยง เลี้ยงอะไรหนมแต่ว่าเดี๋ยวให้โปรลด 50% เลย Yeah, c'est mieux. มีสายเข้าอ่ะ ขอไปรับก่อนนะ ฮัลโหลครับ น้องโมใช่ไหมครับ Mhm. ครับ พี่เป็น HR นะ สรุปน้องโมผ่านโปรแล้วนะ เฮ้ย จริงเหรอพี่ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ทำไมผลของผมมันออกช้ากว่าเพื่อนเลยอ่ะ อ๋อ ก็เราทำยอดขายเป็นอันดับ 1 สาขาอื่นเขาก็เลยแย่งตัวกัน อ๋อ ครับ น้องโม่เป็นคนลำปางใช่ไหม Mhm. ครับ ไม่สนใจไปทำสาขาเชียงใหม่หรอ ทางโน้นนะเขาให้พี่มาจีบ เชียงใหม่เหรอพี่ Oh. Yeah.ผมจะไปครับ เริ่มงานได้เมื่อไหร่ครับ Demain. Oh, t'es phare. ขอบคุณมากเลยนะครับหัวหน้าที่มาส่งอ่ะ Mhm. เรื่องอีเวนต์วันเนี้ย เรื่องงานใช่ไหมครับ ผมจะ Mais laisse-le parler enfin. ครับ ผมชอบคุณ ฮะ Ok. เฮง
C'est like ou obsession? Parce que vu toutes les photos que tu as, เออ tu sais pas comment il est à la maison. เดี๋ยวสิครับหัวหน้าผม ความจริงผมตั้งใจที่จะเก็บไอ้ความลับเนี่ยให้มันตายไปพร้อมกับผม แต่วันนี้คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ รูปของคุณ Yeah. ที่หน้าจอของผม Alors j'ai aussi. ผมเห็นแล้ว เฮงวันนี้ผมเกือบที่จะเสียคุณไปแล้วนะ Non, il serait pas mort en vrai, hein, c'est peut-être un handicap เฮงอีกเป็นอันขาด des pieds, mais enfin du bas du. แต่หัวหน้าแต่งงาน Il แล้ est วไม่ใช่ veuve. เหรอครับ ภรรยาของผมเขา Mhm. เขาเสียไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน 10 ans. เฮง Il est pas à l'aise, hein. ให้เวลาผมไปจัดการกับตัวเองให้เรียบร้อยนะ และระหว่างเนี้ยรอผมนะครับ นะครับ ขอบคุณนะ ผมจะรีบไปจัดการให้เรียบร้อย ขอบคุณนะ ผมไปนะ Et il a pas dit oui, hein. หัวหน้าครับ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะหัวหน้า Et là, tu te dis, si tu vas lui dire non, est-ce que tu perds ton travail ou pas? เฮ้ยตะกี้ Putain. หัวหน้าบอกชอบกูเหรอวะเนี่ย Mhm. ฝันไปเหรอวะหรือเรื่องจริงวะเนี่ย Mhm. Mhm. Passe pas à travers la vitre. Arrête de sniffer. Un est choqué, l'autre est énervé. มึงเป็นไรวะเนี่ย หน้าซีดเชียว เออ Si tu กู savais. หิวข้าวมึง เดี๋ยวกูไปหาอะไรกินก่อนนะ Non, et puis t'as pas aidé, t'es parti en vrai. Non mais... เฮ้ย เฮ้ยนี่ไอ้เฮง มึงยังอาบไม่เสร็จอีกเหรอ ยังดิ ทำไม หรือมึงจะเข้ามาช่วยกูถูหลังอ่ะ Ah si tu veux. Pourquoi? ขอบคุณมากนะเฮง ผมจะรีบไปจัดการมันให้เรียบร้อย C'est pour ça qu'il était pas content. ขอบคุณมากๆนะ ไปก่อนนะ Il a le chic pour pas avoir les débuts, les fins, fin, milieu. ที่โรงพยาบาลน่ะ มึงคุยอะไรกับหัวหน้าเหรอ Allah, Kyo. I want to be with you. Wait for me. คุยเรื่องงานอ่ะ เหรอ จริงๆอ่ะ ถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงบอกกูได้นะเว้ย Il y a du vent. จริงเหรอ เออ แต่มึงห้ามบอกใครนะ Non, c'est juste pour lui qu'il sache. หัวหน้า เขาสารภาพรักกับกูว่า Oh, เหรอ ทำไมดูมึงไม่ตกใจสักนิดเลยวะ
Mais alors? C'est une personne. Il me fait penser à Superman, l'ancien. Oh, je l'entends ronfler d'ici, le chat. Faire ronfler. ทำไมผู้ชายกับผู้ชายจะคบกันไม่ได้วะ Bien. แล้วมึงจะปล่อยกูทำไมเนี่ย หรือว่ามึงแอบชอบหัวหน้า No. Ça rapporte ce que t'as dit. กูชอบมึงต่างหาก Trop proche. กูจะไม่ยอมเสียมึงให้ใครอีก Il n'y a aucune place au milieu. จากคนที่เกือบตัดใจเรื่องความรัก อยู่ๆคืนเนี้ยก็มีคนมาบอกชอบผมถึง2 คน Mhm. นี่มันวันอะไรวะเนี่ย คุณน้า Mais vous bougez pas, hein. ดีใจด้วยนะเว้ย มึงจะได้ไม่ต้องอยู่เป็นโสดจนตายแล้วไง ขอบใจ แต่มึงโฟกัสผิดจุดละ ผมไปรักคนที่ไม่ควรจะรักอ่ะ พี่ว่าลึกๆ เนี่ยเขาอาจจะมีใจให้น้องโมก็ได้ กูก็ดีใจนะเว้ยที่วันนั้นน่ะมึงย้ายมาอยู่กับกู แล้วกูชอบบ้านหลังนี้ ตอนที่มีมึงอยู่ด้วย เฮงเขาเลือกผม เท่งเขาเลือกผมต่างหากครับ เขาเลือกผมต่างหากเขาเลือกผมต่างหากเขาเลือก En chose vue, vous deux, hein. C'était quoi ça? Ok. C'était... C'était pour le prochain épisode. J'ai pas fait attention. C'est une catastrophe. Il y a un mélange de plein de sujets, mais avec une petite touche d'humoristique. Donc, on va faire les commentaires en mode humoristique. Humoriste. On va prendre ça à la légère, quoi. Même si c'est pas... Ouais, c'est bon. Alors déjà, son truc... Hang. Bon, déjà, c'est sur les filles. Il était à fond sur une fille qui lui a jamais parlé pendant plus d'1 an déjà. Il était au bout de sa vie quand elle a accepté de demander en mariage. Il veut en gros la bonne femme parfaite. C'est la bonne, parce que c'est la bonne à tout faire à la maison, hein. Le repas, le ci, le là, et toi tu fais quoi? Tu vas juste travailler. Ok. Mais c'est le travail aussi. Bon, bref, c'est un gros sujet ce machin-là aussi. Donc, on va laisser passer ça. On verra si ça se revient ou pas. Bon, pour l'instant, écoute, il travaille, il lui fait toute la maison. L'autre, il travaille et il fait rien à la maison. Pour l'instant, ça leur convient, tant mieux pour eux, hein. C'est leur vie, c'est pas la mienne. Je sais que tu prends la porte aussitôt. Tu fais, sinon, ciao. Enfin, à part ces 2 zigotos là, ils foutent rien. C'est moi leur esclave de l'esclave. Là que j'essaie d'écouter quand il respire, il fait pas de bruit. Quand je parle, comme par hasard, quand je suis ici, il fait du bruit. Bref, donc on a eu ça.
Euh, j'ai pas compris ce qui s'est passé dans les 8 ans là. Euh, alors avant, il avait l'air plus mature, plus sérieux, même s'il avait des petites mimiques là, comme ça, quand il bouge là. Il avait l'air adulte ou semi, si on peut dire ça. Bébé adulte, parce que adulte, c'est quand c'est grand. Parce qu'à un moment donné, on revient tous enfants dans notre vie. Ou quand on joue, ouais. Mais bon, c'est pas ça. Du coup, ouais, j'ai pas compris ce qui s'est passé. On verra dans les prochains épisodes, ça c'est sûr, mais il y a 8 ans à maintenant, c'est un style de euh, un Peter Pan. C'est parce que même si on dirait dans la vingtaine et tout ça, bah, tu réagis pas comme ça, je sais pas. Après, ils ont exagéré les trucs, alors le caractère. Donc. Hmm. Bon, au moins son boss, il lui a dit à la cul, donc il aime bien. Il s'est confessé après que sa femme elle est plus là à partir depuis 10 ans, il est veuf quoi. Mais alors voilà, confession, il a fait ça comme si c'était un adolescent. Ouais, et bon, ben pour lui, apparemment, il s'est fait choisir, il se fait attendre et tout, ouais. Sauf que il a rien dit. Quand il a confessé, il était là. Euh, voilà, c'est tout ce qu'il a dit. Il a rien dit du tout. Il est en train de se faire des films pour l'instant. On verra prochain s'il dira quelque chose ou pas. Mais notre monde a entendu que ce qu'il a entendu et vu, sans le reste. Et du coup, pour lui, c'était là, c'était bon. Enfin, il était pas content, hein. Et que dans le regard, tu le vois de Hang. En gros, il te dit, aide-moi, me laisse pas seul. Mais il s'en va à chaque fois. Bref. Bon, ils se connaissent bien depuis longtemps. Puis, Mo, c'était lui qui était moins... euh, il était jeune. Enfin, il débutait dans l'entreprise, voilà, on le voit. Et on voit que là, maintenant, il a l'expérience. Il est mature, tout en étant, tu vois, relax. Alors que celui-là aux lunettes, on dirait qu'il a un bâton dans... Enfin, voilà, quoi. Il sera sûrement avec l'autre qui fait que des conneries. Et le boss... Enfin, comment c'est avec le boss? C'est inconfortable. Rien qu'à... Bon, c'est que c'est pas un psychopathe ni rien, mais... Enfin, je pense, j'ai pas vu l'autre série pour savoir. Mais je pense pas qu'ils vont mettre un psychopathe là-dedans, mais... Enfin, c'est pour dire, c'est pas normal. Enfin, il y a une limite à pas franchir quand même. Là, du coup, moi, je vois tout ça. J'ai pas vraiment envie de m'approcher, toi, tu comprends? Mais il voit pas qu'il est pas à l'aise. Non, rien que déjà, rien que ça. Bon, pour l'instant,
C'est une catastrophe. Euh, et puis, t'as la fin. On a une scène de douche. Du coup, il lui a demandé, donc il lui a dit ce que le boss lui avait dit. Et quand il lui dit que c'est un homme, on aurait dit qu'il avait un air dégoûté sur le visage, style. Peut-être pas dégoûté, mais style. C'est un homme, wesh, qu'est-ce que tu racontes? C'est un homme, je suis un homme, tu vois. Et alors? Je comprends pas. C'est un homme, t'es un homme, et alors? Et alors? T'es un être humain, non? T'es pas un chat, que je sache. C'est un être humain, lui aussi. Mais tout va bien. Euh, Bref. Et bah, du coup, il s'est énervé juste après ce commentaire, justement. C'est un homme. Et il lui a dit que bah, il avait un crush sur lui aussi. Et ce qui s'ensuit, ah bah, il le kiss. Ça va être gay tout ça, les jours qui vont suivre. Pas dans le sens gay, dans le sens gay. Ça va être beau tout ce qui va suivre après cette scène, du coup, parce que sans prévenir, quoi, il a fait la pieuvre. Puis on a eu le jet par-dessus. Et là, il se dit. Putain, alors, sa mère est partie, il a 2 gars sur lui, dont un son boss. Mais s'il lui dit non, le boss, il va. Ça va être. Ça va être la merde le travail en vrai. T'as gardé tes sentiments pour toi, mon pote, hein. Parce que s'il te dit non, ça se passe comment là? Tu vires pas, tu fais la misère, pas la misère, parce qu'il te dit non. Toi, c'est assez. Le sujet est assez machin, hein. Euh, Sinon, ils l'ont bien joué. C'était marrant. Sans compter tous les petits soucis là, en à côté, c'était marrant. Après, hein, c'est des fois souvent les premiers épisodes. Après, le reste, ça va. Ouais. Ben, on verra comment ça se passe la suite. Parce que moi, je veux savoir si. euh, bon, déjà, la communication va passer différemment parce que là, c'est pas pareil que d'habitude. Ou c'est moi qui appuie à la page, hein. Euh, Certaines mentalités, maturité aussi, il faudrait changer. Enfin, en espérant que ça change. Je pense que ça changera. Et puis, il est content pour sa mère, mais crois pas, ta mère, en fait, elle est pas loin. C'est tout ce que tu fais, hein. Et s'il y a un problème ou quoi, elle est là, hein. Donc là, on l'a pas vu à l'hôpital, mais je pense que elle savait que son fils, il avait rien. Et puis, bah, c'est pour lui montrer que la vie, c'est pas comme ça. C'est pas. T'es pas un roi, t'as pas tout sur un plateau d'argent. Faut t'apprendre à te faire à manger, à faire ton ménage. T'apprendre à vivre tout seul, à faire tes choses tout seul. Pas parce que t'es un homme, hein, sinon tu prends une maison et tu vis dans la crasse.
Tu manges rien ou tu manges tout le temps dehors. Voilà, vis comme ça. Prends une femme de ménage. Je sais pas comment dire un homme de ménage, mais prends-toi quelqu'un qui fait le ménage, tu le payes, il te le fait. Pareil pour la cuisine, si tu veux en faire. Hein. En fait, je suis en train de repartir sur le sujet parce que ça m'énerve. Pas besoin de s'énerver. On est zen. J'ai la fièvre qui remonte. Je suis malade, moi aussi je veux être dans un K-drama là. Avec. Mireille fait le bain là, tu sais. Le bain pour descendre ta fièvre et tout. Moi aussi je veux être dans un rêve là. Je sais pas dans lequel je choisirais d'être par contre. Mais bon, les rêves c'est fait pour rêver. Je me soigne tout seul, c'est très bien aussi. Enfin non, c'est pas bien, mais c'est bien. Voilà. Bref, on divague, on divague. C'est la fatigue, ça. Je suis pas totalement guérie, donc bon. Bref. Du coup, c'était tout pour le premier épisode. Bon, à part les certains trucs qui m'ont pas vraiment plu, enfin, qui sont pas vraiment de mon goût à moi. Je vais en savoir plus en vrai. Donc, on se retrouvera dans l'épisode 2 du coup. Ouais, dans l'épisode 2. See you. Bye.